ira ama, ira ina, ba ira talifusen yang masuk pada joita Yesu Keriso, mau kuande minggu 24 bawa sipele 2023 ba taromai lobalangi ni fatuna da bazi mau kuande ni halo mori bazura Yesaya 35 ngabu aji sara iruki Jehova imane taromali lobalangi somu sodede dania ande dano simate ande tano ande siluidan tano silusinan ba owa wadede ba mobobo simane ladari boho mobobo somasi ita ba owa wadede ba maiki tebe kunia la kemi hili libano faasuki hili garameli ba faasuki rasu ane ba zarona ila daniela kumi hoba ane ba anehe ia ba ibua de lobalangi da ane mi abele dang ane sino atata ba mi abi bale duhi ane sa ngiwa imane bazino to bali todo mi abi de mi boya ta ami hiza lobalangi mi solau balu fan doni ke lobalangi ya ia diso ba iorifi ami irugi dao manganita he Yehova lobalangi masalawa zorugo somboy banuasia abodano ba mangalura aga ke bazimo kande mani sawabulo ama batolo sasino te dekem bano orudora hundra aga bano momo bazimo kande soaya umasiga mafunodo daro malino sito bali fangorifi baba urima bamande ko bokai de ma fabulo ge habajo trenda ugo ina taro malimo ande ya tola mo ya baba urima sifo famati fake oguna genoni mande baba maema taro malimo ya du shalom ira ama ira ina ni masyo bade joita Yesu Keriso inoto maku ande ya do advent ke fa elwahania fama ana baba ya Yesu balo safuria bazam sana baba daromali lobalangi ni fatuna da bazimo kande Yesaya samaile ozanurada Yesaya ande ono gamos isuras ande Yesaya bandul fifitungotu irugi walungotu fatua lesituhare dangrifi aja gohita de Yesaya wa isura zura ande yaya da yobaka bandono Israeli funu lobalangi ba he bandono Israeli ba he gei bani ha Yehuda bere horo ni faluara yombaka kera Yesaya ande ba nasokera ba malini gira era bana letebulo ira baba netena bakelo walangi ba ifuli ohe ira lo walangi mangabuli ira badanera badano amabulali hada gohita de Yesaya ane yoba khera bandono Israeli ba itfatih khera zangrifi ane moroi dania banga ut davido ane simoi mangrifi niha lidan babero ni fatuna da bazimo khande yaya da bu uli lo walangi baba ngrifi banania ande ubesto bali tei daromani lo walangi bazimo khande yaya da bu uli hadani fotoi bu uli ande yaya da no ifabu lo walangi yotarai mege keratuada Abirahamu Izaaki Yakobo wa itolo iorifi dania ngeutera lobalangi no ifabu lobalangi wa dozi samati sanatuna khnia ba ide na orifi
Anda berada ira ama ira ina ni masuk do ayat Yesus Kristus. Ya dozi ita mamati ita kelowalani. Wadozi ita manutuna ita kelowalani. Fadu dededa. Hewa ai bandono Israel ifabu darumali lowalangi niang andai lowalangi. Tetapi hedaya ita samati mekhu ade wa ifabu walau fari ia pedang bong. Ada bes to Bali tupo darumali lowalangi bazi mekhu ade ya da solo walangi baba ngorifi banania. Sara ande mi owawa dedemi banyaiki. Solo walangi baba ngorifi banuania. Natapagi rono Israeli ane amuatan rono Israeli ane nula iroge lo walangi. Nula falua zifatu lo walangi. Irege dania minula falua dan hadaza lu akhira. Tubal ira ni osahuyu. Tubal ira ni osahuyu ba madiri. Tetapi baru wa ibu ada lo walangi. I orifin dono Israeli ada. I orifin banua Yehuda. Edena dadania. Anda wa ibu tohi kuda pada rumah lo walangi ada. Famalwania bawa urifi banuania de tinga baru wa atu dono Israeli. Tinga baru wa atu dono Israeli. Tinga baru wa belera. Tetapi tedelo walang idena ia I orifi zino tobali tanah dunia. Berbai buat dunia. Yefau ira iheta ira badana ni osamu. Ohe ira mangabuli bambanuara. Bambanua Yerusalem. Hai badaro malilo walangi ande. Iyo badami owawa dedemi bamiaik. Geluahania mi owawa dedemi bamiaiki. Mita owawa dededa meno ifabuku. Waso ia dania. Bawa ngurifi banuania wa ifatingi dania zanguhuli ando inna dozi ita tatema muraha wa ngurifi ando sotarai lolani bawa ngurifi nia banuania tenga hasala no iheta ira badana ni osamuyu tetapi ifabu badai wa amai dola dano simate Tano sila idan, tetapi ifomu elo balai, ibono hinga bala zoguna kura lo balai, I orif ira lo balai. Ano yo bada emi a iki mi owawa dadani, hana mama iki, ha owawa dadada, me so ia dania, I orifi zinotobali tanahnya. Asisi ya ita ira ama ira ina nyo masuba doizo aita Yesu Kristo. Berwa oya manu ngawal ka pulatut. Bermanu wa oya manu ngawal ni oguna e baboto ade. Bermanu wa oya ngawal hade ngawal morohi. Asesi ita. Lehda fo wa watut. Asisi mu ita. So ita bagreja, mu ita bagreja. Tinga sukacita si sokoda. Tinga fawa de sokoda. Hadiai kelihatannya haboto si so bagreja. Haboto zimai manu nolowalangi. Tetapi tedu tende mana lumana bisa. Tetapi ifaro ita badar mali lowalangi bazi mokhane. Ena dozi ita ta owawa dededa. Ena dozi ita maiki ita funa lowalangi. Hana meso ia dania tohari ia I orifi zino tobali tanahnya. Haja gue ita de lowalangi. Ena dozi manuan dono gizara eliane. La falalini kira era ena dozi banua samati ke ita Yesu Kristus ena dozi ita ta falalini kira era tarifi fungawana zina sohi
tarefe ngawala di patu ke lobalangi ta o ezu masia ena ya itane no mege faluka ita fangorifi bazi otarai zo aya ita Yesu Kristo anda berada ira ama ira ina no masuk pada ita Yesu Kristo data obo de data lama iki babo pun rahaku fi aso zangorifi amai dola ibarata na sota muda lemu kita desa na sota muda leku da persiapan lemu kina sota muda spesial adalah letak raga ia si fofa iki fowa wado tetapi ifaru ita badar mari lo balangi ande ena bawa mon raga fe aso zangorifiana data owa tutu data lama iki fona lo balangi data fa ama ita bawa monraga ya iya metohare iya bawa nguri ya ita bawa ngefau ya ita bawa kore bawa ngefau ita bawa amate bawa ngefau ya ita mengabadi di sikfefu ireki dan ya dozi ita samati faluka ita fangrifi bazi otarai lwalangi dua imane tu mege solo walangi bawa ngrifi banuania dua anda boy sokhmi wa atage ni abe ududmi ase seitane ira ama ira ina ni umaso bado ta Yesu Kristo baba nulo walangi babo luboto babe amoy enoni ase se ita sokhuda wa atage ase se ita mengeluh asese ita sohuda wa ombu de dalo walang apalagi na sohuda ni fotoi ngawal hadian rode abula de sohuda wangi badu ragu-ragu ita lefadu de walo walangi mo iya bama rifi bama nolu sino banuania hayo bazura zinu Davido tenua pula ufa ya tifilezi wa iyo badal ahata Yehova bazinu arasa todo ba itolo zinu atata era anu boy atawita so dan yang wala ahata ya itolo ita ibo kaila lada iti mafefu ngawala zolohi me badaro mani lu walangi ni fatuniania bazi ada iyo badar babai ata boy mangi badud ba enal dozi ita manutuna ita bakhro walangi me mani be e balazi fo balal ni teremu ada ba utuna tuna waya iya zama gila si manu daro mani lu walangi hiwa ai manu Israel ifa e madaro mani tetapi no daya ita samati khani si mane ni wania bazura lima moze fazatil mafula sara ayat tiun hayo batae boy atala de demi mi abe ami boy mi ata ufi ba boy toke ami khera fau sakau lo walangi hova le ibu boy da uge le faria bawana re wili dadong anri hiwa ai oyang awale zitobali mulohid ena ya ita andi atata danghada atata delada babanu mulu walangi tetapi itegu ita bada ba ifaro ita ena ya ita ande yo baida bayat yofa ni abe dedeme boy ata wami ya dozi ita tabe ita baba mati kalau walangi data fana ita hewa ai bambawa silalo bagino to silalo o yang ngawala gabula deda o yang ngawala woloi singa ya itam membu atata delada babul luboto atata bangerengirada babanu walangi tetapi iwa pada imane mi abe odang dedemi mi fazawa dangami mi fazawa dang sinwadada mi fazawa balado sinwadada tafazawa ita moi tata suno walang moi tata punraga i mi hata ia so ia murusa enal doi samunraga ya ia bafaluka wang rifi si o tarai lo walangi
Ada berada ira ama ira ina ni umasyo batu jota Yesu Keristo. Data faano dodo dapa mamonda ya iya. Data faano ita. Ena dozi ita. Sowa watu do ita. Ena dozi ita maiki ita. Ena uroma ita andi. Wasamurago fi aso aita Yesu Keristo. Meso ia musa. Ba mangurifi zino tobali tanah kunya. De kita darumai lo walangnya de. Ni tanah badede ayati. Fa ayo bada mi mane bazino to bali tud ni abe ni boy atau ami hiza lo balangi ni so lo balo fanuluni ke lo balangi ya iya iso ba i orifi ami iruki da manganeta hei ho lo balangi ma taro mani mani sino faro kema ba faduda dama Yesu wa tanu ya bada dama ena dozi da agande o wa dudu me tuhare da ugo baba morifi aga ena dozi da agande le atata da ngama le atata balubhima ena dozi da aga tetama maane baba monrago fe asoso aya ita Yesu Keristo ya enda aga swaya fadu de dema wa ho ho na mazila te bule bakema ya tuh